xeweta xikan'we ni va ndyangu maxaka ma le kule na le kusuhani hi vito ra Yesu Kreste amen. Hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa hi vito ra Yesu. A yeni hi ya pfula tibibele ta hina eka buku ya Geneza 19 hi lava ku ya hlaya verse number 17. Alleluia. Amen. Geneza 19 verse number 17. Amen. Amen. Yona yi hlayeka hi ndlela leyi. Yi ri loko va va humeserile ehandle ka muti, hosi Xikwembu xi ku ka Lota, loko u lava ku pona, tsutsuma u nga languti endzhaku naswona u nga yimi laha koveni, tsutsumela etitshaveni u ta ka u nga lovisiwi. Amen. Khongelani Pastor Don. A khongeleni. Xikwembu xa kahle, rito ra wena ri hlayiwile. Hi tshamile haleno Xikwembu ku twa ku vulavula ka wena, hikuva Xikwembu ha pfumela leswaku loko u vulavula vutomi bya hina bya transformeka. Ha khongela Xikwembu xa hina leswaku vulavula hi nandza wa wena loko va ha yimile haleni namuntlha. Hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta, ha khongela leswaku Xikwembu hi rito ra wena, rito a ri hi suse kun'wana ri hi veka kun'wana. Ha Kreste Yesu la hanyaka. Amen and amen. Amen. Alleluia. A ni nga teki nkarhi wo tala haleno, Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. A ni tali ku lehisa a kosini, mi ta ni pfumelela nyana ni veka xilexi. Alleluia. Hey, hambileswi va nga vula mukhasela ku se xi haha kwala moyeni, Xikwembu a xi hi tweli vusiwana, ha ku teka va ka hina hi khale. Amen. A xi hi twe vusiwana hi phuxanyana va ka hina. Na khale loko masocha ma ya nyipini, loko wa ha ku teka sati a wu nga pfumeleriwi ku ya nyipini ku ringana 2 years. Alleluia. Ku u vona vundyangu wa wena. Se Xikwembu a xi hi pfuni, ha ku teka va ka hina. Amen. Ha ku sungula na ku tirha lero ka ha ri na swo tala swi lavaka ku endliwa. Se Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa. Laha hi nga hlaya kona eka buku ya Geneza chapter number 19 verse number 17 hi twa hi ta Lota. Alleluia. Lava ku ya dyondzisa hansi ka nhlokomhaka leyi nge balekisa vutomi bya wena hikuva evutomi i nchumu wa nkoka. Balekisa vutomi bya wena hikuva evutomi i nchumu wa nkoka. Ku na swo tala evuton'wini leswi hi swi vonaka swi ri na nkoka, mara vutomi byi na nkoka. Laha hi nga hlaya kona eka buku ya Geneza, a ku ri ndzhaka loko ku humelerile mhaka etikweni ra Sodoma na Gomora, laha Xikwembu xi nga langusa tiko leriya se xi lava ku ri herisa, xi rhumela titsumi ta xona. Kutani Lota a amukela titsumi leti etikweni. Loko a ti amukerile ti ri eka Lota, muti lowu wu lava ku herisiwa. Se loko wu lava ku herisiwa, u fane u balekisa vutomi bya wena, wena na ndyangu wa wena. Rito ra Xikwembu ri ri loko se nkarhi wu fane wu fika, muti lowu a wu fane wu herisiwa hi ndzilo. Se loko nkarhi wu tshunela, va byeriwa ku humani la emutini lowu kumbe exitandini lexi, mi tsutsumela ka ndhawu yo karhi laha mi nga ta tumbela kona, Xikwembu xi kota ku mi hlayisa. Yi ri Lota a sungula ku jikajika a ya hala na ku tshemba na ku pfume, kumbe a lava ku longalonga a ya hala a ya hala. Nkarhi wu le ku fambeni, titsumi ti za ti ya n'wi khoma hi voko, ti n'wi koka kunene yena na nsati na vana ku va kota ku huma atikweni leriya. Amen. Se Jehovha a ku eka Lota, loko u lava ku pona, tsutsuma swinene u balekisa vutomi bya wena u ya exitshabyanini lexiya loko u lava ku pona. Se i mhaka leyi ni yi tisaka eka mixo wa siku ra namuntlha ku loko mi ri karhi mi hanya evuton'wini, swi tiveni ku vutomi bya balekisiwa. Hi balekisa vutomi bya hina hikuva hi amukela Yesu Kreste tanihi Hosi na Muponisi. Hi balekisa vutomi bya hina hikuva hi ya hi ya tumbela endlwini ya Hosi. A hi balekiseni vutomi bya hina. Ku na swilo swo tala leswi nga khomeleta vanhu, minchumu leyi nga mi khomeleta, humani ka yona mi balekisa vutomi bya n'wina. Papa wa mina, balekisani vutomi bya n'wina. Mhani wa mina, balekisani vutomi bya n'wina. Kokwani, balekisani vutomi bya n'wina, hikuva evutomi i nchumu wa nkoka. Loko mo kuma munhu a ka a hlongorisiwa hi swigevenga, laha a nga ta tumbela kona wa khoma na moya ku loko a hefemula mi nga n'wi twi, u le ku balekiseni ka vutomi bya yena. Loko mi vona hi mbalile swa ti-face mask ku le ku balekisiweni ka vutomi. Mara va ka hina hi fane hi meka sure ku vutomi bya hina byi fihliwa na Kreste. Loko vutomi bya hina byi fihliwa na Kreste, swilo hinkwaswo swa tshamiseka. Balekisa vutomi bya wena. Loko ku ri na ntlawa wa vanghana lava nga rhandziku swa Xikwembu kumbe vomaseve lava nga rhandziku swa Xikwembu, humani eka ntlawa wolowo mi ta eka lava va rhandzaka swa Xikwembu. Hi ku munhu a nge orhi ntilu wa makhamba na yena a nga ma joyini makhamba lawa. A hi humeni hi balekisa vutomi bya hina. A hi balekiseni vutomi bya hina. Mi ta twa vanhu va ku va ku misava ya hela, leswi nge le ku humeleleni misava ya hela. Mara lexi nga ta mi hlamarisa, a nga teki goza ra ku komba ku misava ya hela, a tshunela kusuhi na Xikwembu. Va ka hina vo tala hi ta avanyisiwa na hi leswi hi swi vonaka. Hi ku warning hi le ku nyikiweni a tithekisini, a tibazini, ka rhediya, ka thelevhixini. Hi ku la swikombiso leswo tala leswi kombisaka ku a hi balekiseni vutomi bya hina, mara munhu a tshama ehansi a tsandzeka ku balekisa vutomi bya yena. Balekisani vutomi bya n'wina, mi ta kota ku hanya, mi ta kota ku hlayiseka. Vutomi a byi heleli ka misava leyi ntsena, ka ha ri na vutomi byin'wana le mahlweni. Ka ha ri na vutomi byin'wana va ka hina. Ku na vutomi byintshwa na tihele na tona ti kona. Rito ra Xikwembu ri ri ku ta va ku ri na riwa exikarhi ka lava va nga ta va va ri hala tlhelo lerin'wana na lava va nga ta va va ri ka tlhelo lerin'wana. Tlhelo lerin'wana vula lava nga ta va va ri atilweni na lava va nga ta va va ri atiheleni. Yi ri ku ta ba nkarhi hi pfa hi huma tripi hi ya hlometela lava nge le tiheleni. A huwelelani nyana kwala mi nga kona, lava va nge le kusuhani va swi twa mi ku hey, hi ta pfa hi huma tripi hi ta hlometela. Ta pfa hi huma tripi hi ta hlometela. Mi ngo loko hi ta ku hlometeleni tiheleni hi nga voni na n'wina. Ku ta ku hlometeleni. Ku ta biwa nkarhi ku ya ku ya hlometeriwa. Aleluya. Se lava nga ta hlometela a kheleni ra tihele va nga kumi na n'wina mi ri ku tshweni. Kumekani mi balekisi vutomi bya n'wina loko ma ha hanya. Se swi na nkoka ngopfu leyi loko ha ha hefemula i chasi ya ku hi nga endla swin'wana swa kahle. I chasi ya ku hi nga teka Xikwembu. Aleluya. Hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa hi matimba ya malokwetsima. Hi teka Xikwembu nkarhi wa ha ri kona. Hi teka Xikwembu nkarhi wa ha ri kona. Hi teka Xikwembu nkarhi wa ha ri kona. Aleluya. Kulukumba un'wana loyi a vitaniwa Bengu, loyi a nga tirha swinene ka ntirho wa Xikwembu, u amukeli Xikwembu hi ndlela yin'wanyana ya matimba ngopfu. Loko ku ri na crusade va attenda, mfundhisi a ka a chumayila, a fambi na nhonyani wa yena loyi a twanana na yena. Haleluya. No ka ni nga tivi ku ku nga va ku ri yena a nga vhela a n'wi teka na. Nhonyani a tshami hi la. Mara loko ku ku chumayiliwa, a amukela Yesu a ri na nhonyani la tlhelo la. Mara a swi twa ku Xikwembu lexi ni fanele ni xi teka. Aleluya. Mara ku ri un'wana a to va a vi na pride ya ku sesi loyi a nga tshama la tlhelo ka mina u ta ni tekisa ku yini, kumbe loko a ri wa xisati jaha leri nga tshama la tlhelo ka mina ri ta ni tekisa ku yini. Mara a teka Xikwembu. Loko mo langusa history ya kulukumba luya, i wanuna loyi a nga tirha hi ndlela ya xiyimo xa le henhla, ene a tirha a nga chavi nchumu hi mhaka ya ku a tiyimiserile eka ministry. Aleluya. A tiyimiserile. Se swi lava ku hi teka Xikwembu lexi hi balekisa vutomi bya hina nkarhi wa ha ri kona. Aleluya. A vula mhaka yin'wanyani a ku ku laveka miehleketo leyi nga hanya aka miri lowu nga hanya kahle. Healthy mind in the healthy body. Ku laveka miehleketo leyi nga hanya kahle amirini lowu nga hanya kahle. La mi vula yini mfundhisi Mashava? Hi nga endli swin'wana evuton'wini leswi nga ta hi rivalisa Xikwembu. Miehleketo ya hina Jehovha u ri yi fane yi renewiwa, yi fane yi pfuxeleriwa hi vutshwa, yi tshama yi ri leya nyuwana, ku hi tshama hi langusi aka Xikwembu. A hi balekiseni vutomi bya hina, hikuva evutomi i nchumu wa nkoka. Aleluya. Rito ra Xikwembu eka Matewu chapter 6, loko mi ku mi yi hlaya mi rhelela le hansi ka vo 20 something, rito ra Xikwembu ri kombisa ku mi nga tivilerisi ha nchumu, ku mi ta dya yini kumbe mi ta ambala yini. Aleluya. Hi mhaka ya ku miri wa n'wina ntsena, miri ntsena wu na nkoka ku tlula mpahla kumbe swiambalo leswi mi swi rilelaka. Aleluya. Miri wa n'wina ntsena. Ivi rito ra Xikwembu ri tlhela ri ku vutomi bya n'wina byi na nkoka ku tlula na swakudya leswi mi swi rilelaka vusiku na nahlekani. Swin'wanyana swakudya swa kona hi swo swi hi vangelaka na mavabyi. Ni hlamarisiwa hi mavhengele man'wani nga ta ka ni nga ma vuli, mara ma ma tiva. Hi ya hi ya xava swakudya mavhengeleni ma kona, mara vona lava mi xaviselaka a va dyi swakudya leswiya. Loko va lava xilo va ya va ya xava ka man'wani mavhengele, mara n'wina va mi xavisela. Se hi laha u nga ta hlamala kasi ku humelela yini? Why hambi ni nga dyi swin'wana, ni nga xavisa swilo mara swin'wana ni nga dyi, mara no ka ni nga dyi hinkwaswo na? Loko mo pambula makipikipi mi nyika n'wana wa yena, a mi kuma mi n'wi pambulerini, mi ku mi tirhela lahaya, na ntirho wa hela. A va dyi leswi va mi xaviselaka swona. Se mi nga kota ku swi vona ku swin'wana swakudya leswi hi swona swi hi vangelaka na mavabyi. Se a hi swi tiveni va ka hina ku vutomi byi na nkoka ku tlula na swakudya. Sweswiwani kona va ka hina ku nga na mavabyi lawa ho vhe hi va hi rivele loko hi ri vakhongeri, munhu o vhe a va a rivele na ku khongela. Kasi hi fanele hi pfa hi tshika swakudya hi khongela. Xikwembu xi kota ku hi pfuna ku ya emahlweni. Aleluya. Hi mhaka ya ku Sathana u tirha ngopfu loko ku miyeriwe xikhongelo. Loko vanhu va yima ku khongela, u sungula ku hlasela. A hi balekiseni vutomi bya hina. Hi va vanhu va ku khongela, hi va vanhu va ku va rito ra Xikwembu, hi va vanhu va ku tshemba Xikwembu, hi balekisa vutomi bya hina, hi balekisa na vutomi bya vana va hina, hi balekisa na vutomi bya mindyangu ya hina. Aleluya. Lota jikajika ya hala na hala. Vo tala ma ha jikajika, ni tiku mina malembe mangani. Loko hi ku hi chumayela so, mi ra evhangeli leya vafana, vafundhisi va kona va ha ri vafana lava. Ene ni le ku kuleni phela. Loko se malembe ma ya ma tele, mi ta twa ku ha evhangeli ya vakhalabya a hi. A ha swi tivi loko ha ha ri vatsongo ya vafana. Loko se hi kurini ha swa vakhalabya, tshikani vakhalabya, a hi swi landzeleli. Balekisa vutomi bya wena. Xiyimo xi te tani, balekisa vutomi bya wena. Aleluya. Loko mu langusa minkarhi leyi va ka hina yi nyanyi ku biha, hi ku na nkarhi wo khuvulana ka ha ri hava. Va languseni kwalamu ku mi luzi nkarhi luwa ku ku khuvuliwa le ndzhaku le. Se hi to mi phuphutela mi mi kula. Hi to mi phuphutela mi ti ta vuya ngopfu. Sweswi hi ta mi khuvula so. Mi mi kwalano hi ku hi mi chelanyana mati hi ku u khuvuriwini hundza, u khuvuriwini u hundza. Hi mhaka ya ku xiyimo se xi bihini, na nkarhi wa ku khuvulana ka ha ri hava. Se sweswi ku to ba nkarhi va ka hina, ku ta ba nkarhi, ha mfundhisi se a tshama kunene exitulwini. Xitulu xa kona xi ta va xi tlakuke xi endle nge xiluvelo. Aleluya. Ku ta ba nkarhi laha se hi nga ta tshama xitulwini, u hindza hi laha hansi ka xitulu, u khuvuriwini loko u ya huma hi le. Mfundhisi a tshami kunene. Vazalwana va ka va hindza hi laha hansi ka xitulu, u khuvuriwini hi vito ra Yesu. Loko u hindza hi laha hansi ka xitulu xa mfundhisi, u khuvuriwini. U khuvuriwini. Hi ku ka ha ri hava na nkarhi wa ku yisana matini. Ka ha ri hava. Ku hi ta rhwalana hi ya khuvulana ka ha ri hava. Nkarhi mi nyikiwini chance mara a mi yi tirhisanga. Hey, balekisa vutomi bya wena. A hi hanyi hi laha ku nga heriki ka vutomi lebyiwani. He va ka hina a hi hanyi hi laha ku nga heriki, ene a hi tivi siku ni nkarhi. Balekisa vutomi bya wena, hikuva e vutomi i nchumu wa nkoka. Byi balekiseni mi kota ku hlayiseka. Jehovha a ku, ni vekile emahlweni ka wena rifu na vutomi. Se langa. Jehovha a tlhela a vula ku loko ku ri mina ni ta ku langa vutomi, u ta kota ku hanya wena na vana va wena. I thicara ra njhani leri ra matimba leri ro ku nyika machuzachuza wo hlawula, mara u tlhe kwalaha ka machuzachuza u nyikiwa na nhlamulo ku langa leswi. Aleluya. I Xikwembu xexo, ku komba ku Xikwembu xi lava ku hi hanya hi ya emahlweni. Jehovha a ku makungu ya mina a hi ku mi vangela makhombo, makungu ya mina i ku mi katekisa, i ku mi humelerisa na ku mi komba vumundzuku lebyinene na ku mi ngetelela masiku ya ku hanya. Balekisani vutomi bya n'wina nkarhi wa ha ri kona. Aleluya. Hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa. Muapostola Paulo a ku londzovotani nkarhi lowu mi nga na wona, hikuva masiku lawa hi nge le ka wona ma bihile. Se a hi londzovoteni nkarhi lowu hi nga na wona hi wu tirhisa hi ndlela ya kahle, hikuva masiku lawa hi nge le ka wona ma bihini. Hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa hi vito ra Yesu. Mo ni vula mhaka yo chavisa, ku copeta ka n'wina ku lova ka munhu emisaveni. Sweswi hi nga tshamisa swona la mi copeti kangani kwalano. Sweswi a mi ku mi copetisa swona a ku wa van'wani matikweni. Se ku ta ba siku ku nga ta copeta van'wani ku wa wena. A ni na wo le ku copeteni van'wana va le ku weni. Ku copeta ka n'wina ku lova ka munhu. Misava leyi kurini leyi ku copeta ka n'wina ku lova ka munhu. Vuvabyi byi nga kona loko mo hlaya se ku fi vanhu vo talo loko se mi va katsa va tele ngopfu. Aleluya. Mara swi to biha loko vanhu va famba va ri hava Xikwembu va ka hina. Ku copeta ka n'wina ku lova ka munhu. Hosi a yi pfuni yi katekisa. Ene ni tala ku vula ku misava leyi a yi swi koti ku rhwala munhu 24 hours. Ku hlayela ka Xikwembu a hi ku hlayela ka hina. A nga hanyi siku munhu ka misava leyi. Why mfundhisi Mashava? Rito ra Xikwembu ri ri siku rin'we emahlweni ka Xikwembu ri ringana na 1000 wa malembe. Siku rin'we ntsena. Naswona 1000 wa malembe swi ringana na siku rin'we emahlweni ka Xikwembu. Siku ri endliwa hi 24 hours. Se loko mo tsandzeka ku hanya 1000 wa malembe swi vula ku a mi hetangi 24 hours. Ku komba ku munhu hi metse wa Xikwembu a nga hanyi siku aka misava leyi. A nga ri peti munhu ka misava leyi. Ku hlayela ka Xikwembu a hi ku hlayela ka hina. 1000 wa malembe swi ringana na siku rin'we. Siku rin'we swi ringana na 1000 wa malembe. Se loko hi ta ku mi hanyi siku vana ni mi hanyi 1000. Balekisani vutomi bya n'wina. Aleluya. Balekisani vutomi bya n'wina. Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa. Jehovha u tshiki nkarhi wo kala vutivi wu hundza. I nkarhi wa ku teka Xikwembu sweswi. Manyukutani. Aleluya. Swi le ku chaviseni. Va pfala tikereke va ku a ku ha yiwi kerekeni. Ene swa twisiseka. A ni va mi hlamuseta ku loko mi ri leyi mi nga ta chelana xitsongwatsongwana hi ku mi va mi tele. Mara mfumo a wu hi nyiki chance wu pfulanyana kereke. Na loko yi pfuriwile a mi vuyangi n'wina kerekeni. Yi yo za yi tlhe yi pfariwa mi nga tangi. Kasi van'wani hambi leswi a yi nge se pfariwa ro sungula a va se tshama va ta kerekeni. Yi pfula va ngati yi tlhela yi pfala va nge se ta tibeleni mavoko. I'm blind n'wina. Hayi tibeleni mavoko. Hayi tibeleni mavoko. Hayi va pfula kereke mi ngati. Government yi tlhela yi pfala mi ngati. Sweswi yi ta pfula hi ta vona ku mi tata na. Mara ku navela ka mina i ku mi balekisa vutomi bya n'wina mi ta andlwini ya hosi. Swa antswa na loko mi famba mi timeka mi timekela andlwini ya hosi. Rito ra Xikwembu ri ri ku katekile vafi lava felaka hosini hikuva phyuphya emitirhweni ya vona. Na moya wa vula wu ku ina va phyuphya hikuva mitirho ya vona yi ta va landzela. A ni ri mi longa switheve mi ya fela ka hosi mininginisi. Hi vula hosi Xikwembu lava felaka a hosini leyi nge le henhla henhla. Balekisani vutomi bya n'wina. A hi sukeni hi yima milenge ya hina Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. I mhaka leyi a ni yi tisa hi vito ra Yesu. Loko mi lava ku twa to tala mi ta ta kerekeni loko yi pfula. Amen. Hi ta chumayila hi ya emahlweni. Balekisani vutomi bya n'wina. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa. Hi khongeleleni Pastor Don, ni khongelela na rito leri, ni khongelela na ndlela. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa loko ha ta nyika MC hi vito ra Yesu. A hi pfaleni matihlo ya hina. Xikwembu xa kahle u vulavule na hina hinkwenu. A hi pfule tindleve hi ku twa hi rito ra wena leswaku hi balekisa vutomi bya hina. Xikwembu un'wana na un'wana u tiva laha nga kona, laha swi tivaka leswaku moya wa yena a wu hlayisekanga. Kambe Xikwembu hi tsundzuxile namuntlha leswaku hi balekisa vutomi bya hina hi byi balekisela aka wena Xikwembu, hikuva aka wena ku na vutomi, aka wena ku na ku hlayiseka, aka wena ku na ku hanya. Ha khongela hi vito ra Yesu aka vanhu hinkwavo lava ku tweke Xikwembu va nga na ku navela namuntlha leswaku va nga balekisa vutomi bya vona. Ha khongela hi vito ra Yesu leswaku Xikwembu loko va pfumela endzeni ka timbilu ta vona wena wa va amukela. Hi vito ra matimba ra Yesu ha khongela leswaku rito leri a ri hanyi endzeni ka timbilu ta hina hi minkarhi hinkwayo, hi tiva leswaku ku na ndhawu leyi hi nga balekaka hi balekela aka yona. Loko Xikwembu ha ta famba haleni hi ya eswirhapeni, ha khongela hi vito ra Yesu leswaku moya lowo kwetsima hi pfune u famba na hina u hi rhangela. Ha Kreste Yesu la hanyaka. Xikwembu katekisa nandza wa wena Lowu vulavuleke ha yena aka mixo lowu, ha Kreste Yesu. Amen.